joder. Así se queda. Los saca con la calor, se van un poco a la puta mierda, ¿no? ¿Por? Mira, tío, pues tío, yo lo mío lo he hecho con acá y... El rosa y el amarillo, tío, fatal. ¿Qué es lo que le falla? Como que... Hasta llevar la cámara en la cara me hace sudar, tío. ¡Guau, qué guapo! Whoa, whoa, whoa.
estilo salvaje, ¿eh? Por ahí. Buah, pues hoy había venido con la idea de hacerme un Sirlsberg, un nombre así loco, súper largo, pero me gustaría respetar esta pieza, con lo cual me voy a hacer un Melvin, que es más cortito, un nombre que me puso Lares, y luego ya vendré otro día con escalera, y en todo caso me hago el Sirlsberg aquí gigante de punta a punta.
Vale, tú, pues así ha quedado.
Acabo de echar las fotos sin firmas, así que ahora ya firmas y el cigarro de la victoria, ¿cómo no? La E negativa, ¿eh? ¿El qué? Yo siento la que está cayendo, tío. Me estoy mojando todo. Hola, hola, hola. Huele naturaleza pura, ¿eh? Eso sí, eso sí. Oh, qué gusto, tío. ¡Ah! ¿Con la boquilla o la de loop? Espera, pasa un poco con el ah, por ahí.
tío. ¿No tendrás negro, por casualidad? ¿Negro? Negro. No tengo negro, bro. Tengo el lila y... Madre. Doy. Ole, esto es rápido, ¿eh? Un tiempo ¿Tú has tocado un ceniar? Me estoy asfixiando.
sí. Yeah, no brilla apenas. Ya, tío. Mira. Desde aquí. Bueno, este clip va dedicado a dos personas. Al tío ese que sube vídeos caminando y enseñando grafitis por las calles y a todos los amantes del graffiti viejo. Da igual que sea de hace 5 años o si es de hace 25. Ah, pero es que yo soy un amante, tío, del graffiti antiguo. Y cuanto más antiguo, mejor. Ves estilos que ya nadie usa. O efectos que dices, ¿cómo coño se le ocurrió esto, tío? No sé, tío, eran otras épocas, otros estilos. No tiene por qué ser mejor ni peor, pero... Joder, tío, es que hay una variedad que yo al menos lo flipo, tío. Es difícil encontrar variedad en el graffiti. Y en las piezas antiguas hay un montón. Mira eso, chaval, una pieza del fósil del año 2000. Hostia puta, qué guapo. Cómo aguanta, ¿eh? Ya ves, loco. ¡Qué espotazo me acabo de encontrar, tío! Mira, mira, mira. Llamarme loco, pero yo prefiero ver piezas así que esto. O sea, esto está muy guapo, pero no sé, la estética que le da la plata borradita, tío, es de otro puto mundo. Hostia, qué pena, tío. Aquí debajo debía haber un muralazo que flipas. Del 2008. Ahí asoma un poquito de una pieza del Soem. Y aquí al final hay una pieza del Hastia. Solo puedo imaginarme cómo era antes de que pintaran esto. Que hacía mucho, mucho tiempo que no veía ninguna pieza del Feron. Y la primera que veo, toma. Joder, nen.
pedazo de muro, chaval. Eso no sé quién es. Esto es del Rito, esto es el Cher, Radoc. Y esto ni idea. Y estoy escuchando que hay alguien pintando aquí detrás. ¡Qué guapo, tío! Dibujos del Ariz. ¡Hostia! Una pieza antigua de Like. ¡Qué guapo, tío! La pieza de ligas. Piezas antiguas. 2006. Mira, mira, mira esto. 2005, esto me interesa a mí. Dice. Qué locura de sitio, tío. Azul Guaimea, chaval. Mi color favorito. Vamos ahí. Bueno, no te vayas, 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 te v
mucho que esto me toque. Uau, com els hi dona la llum a les peces, eh? És una sensació màgica. Uau, me molen un montón este tipo de lugares. Donde solía haber una fábrica o algo. Y no sé, tío, ¿ves los árboles estos tan alineados? El suelo tan plano, cómo lentamente la vegetación se lo va llevando. Y te puedes medio imaginar, ¿ves? Aquí aún queda la pintura del parking. Esto era el parking. Esto seguramente era fuera de la fábrica y eso era adentro. Muy guay, muy bonito. Y además encuentras muros guays. Es el tipo de spot perfecto para mí. Porque muchas veces tiran la fábrica y aunque no queden muros de tamaño normal, casi siempre dejan muritos bajitos. Y ahí es donde entro yo. Por fin un muro bajito. Hacía mil años que me apetecía hacer un muro bajito y mil años que no me hago uno. Qué ganas, Dios. Además tengo un, entre comillas, estilo nuevo. Y un nombre nuevo también. Como ya es costumbre. No contaba con que este fuera un lugar donde la gente saca a pasear el perro.
Bueno, le voy a echar una foto porque me encanta ya cómo queda. De locos. Yeah. Ole, esa piecilla buena, ¿eh? Buah, estoy súper contento con el resultado.
Reblisebler. Dos en uno, nen. Ah, por cierto, me acabo de enterar. Todo este negro, el trazo doble y el fondo, ni una lata entera. Me debe quedar por aquí. ¡Iu! ¡Eva! El Reblis 2. ¿Qué es eso que asoma en el horizonte? Tu trepitjarem la primera peça del gost, em sap molt greu. És lo que passa, tio. Si no renueves... És que està a Anglaterra, tio, no puc renovar. Pobre tio. Que vinga a renovar. Va, tio, que plou, corre! Cago en la puta, tio, que ens haurem de pirar per culpa de la puta pluja, no et crec. Estàvem tenim sort fins ara. Joder, hi hauré de tornar un altre dia. Buah! Però quan tornem ens fem dos. Te la sacaste, manín, te la sacaste. Puta pluja, tio, no em deixa estar tranquil. Estic tens tota l'estona, esperant a veure quan es fica a ploure fort. Buah, gordito el brillo, mola molt. Si li ficaré més estrellites com aquella. Inline i brillo a la inline. Iix! El que ara li vull ficar uns brillos al 3D i em fot una mica de por cagar-la. Com que els faré de color blanc, em dona por que ressaltin massa. Però bueno, crec que faré els brillos a la S i si queda feu borro i a xupar-la. Bueno, ara piti pau 5. Seblis reblis. Hardcore. Ai. Buah, no ha quedado guapa ni nada. Qué tocho, nen. ¿Una foto o un vídeo? ¿Eh? ¿Una foto o un vídeo? ¿De qué? Al del ruido. Hasta mi mate. Cuando ganamos, cambiamos. Hòstia, que guapo el sitio. Està guapíssim el sitio. Uah, que bonito. Rilsberst. ¿Por qué es tan bonito, tío? Me recuerda, yo que sé, una película de la jungla o algo así. No sé por qué. Yeah. Cuenta. Ya está.
El Sebler y su hijo. ¿Más te gustaría ser que fuera de su hijo? Madre mía. No tiene un hijo que está tan bueno en su vida. ¡Ah! ¡Sebli! Donaciones al Reblis en el Bizum. FML. Fuck me slow. Yo, el puto Lick. Este que es un duro ahora. En verdad es un toy, hermano. El día que lo pega, le pongo la cabeza en el puta. ¡Pah! No es un vídeo bueno. La gente creo que opina lo mismo, eh. ¡Jorli! Mira que trabajo, ¿eh? Mira que trabajo. Rayos, sí. Quita supervivencia. Venga, chaval, anem cap a casa. We're feeling.